uyachitha kamsinyane, kanene uyaphina, uyayazi nalendlela osahamba ngayo nje. Uyachitha, uya ezulwini na, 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 uya ezulwini na. Uyachitha kamsinyane, alinakuminanga, liyaphuma liyashona, awunakushona nam. uyachitha, Awunakuhlala pha, awunakuhlala pha, awunakuhlala pha, awunakuhlala pha, awunakuhlala pha, awunakuhlala pha. Uyachitha kamsinyane, uchithela ngaphi na, ezulwini ungengene, ungaguqukanga ke. uyachitha, Waguquka nini na, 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 waguquka nini na. Uyachitha kamsinyane, kusondele ukufa, liyakubiza inxaba, ungalibalekana. uyachitha, Akukhethi ukufa, akukhethi ukufa, akukhethi ukufa, akukhethi ukufa, akukhethi ukufa, akukhethi ukufa. Molo mhlobo wam, vela phina. Bendihambele umhlobo wam, sithetha ngale nto inkulu kangaka asenzele yona uThixo. Andikeva ngaloo nto. Ungathanda ukuba ndikuxelele? Ewe ndixelele. Besikade sisekhondweni lobawo, kuba kusenjalo nangoku. Senze amadini, soyika imimoya emdaka, sanqula ezinyanya. Ingaba ezi zinto sizenzileyo zikuthintele ukufa? Hayi zisoloko zikho ezo zinto. Ingaba amasiko ethu asinike uxolo enhliziyweni? Hayi asinaluxolo. Uxolo luvela kuphela kuThixo. Uyasibiza ke uThixo, ufuna simlandele. Ucinga ukuba asilandeli uThixo xa senza amadini sibiza igama lakhe? Mhlobo wam, uThixo uthi asinguye osinike izithixo ukuba silandele zona, nguSathana osikhokelele kwezi zinto. Usikhohlisile waze wasahlula noThixo. Yena akamthandi uThixo, nathi ke ufuna sifane naye. uSathana uyazi ukuba uThixo uyasithanda, yaye ufuna sihlale naye xa sifayo. uSathana ke ufuna ukutshitshisa eli cebo likaThixo, yiyo loo nto asikhohlisayo. Yo, kunjalo? uSathana ulumkile. Kunjalo, ufuna ukuba siye esihogweni kunokuba siye ezulwini. Uyazazi izinto ezingafunwayo nguThixo, usinyanzela ukuba sizenze. Ngenxa yokuba silandela uSathana, inhliziyo zethu zonakele. uThixo akayi kusamkela ekhayeni lakhe. Xa kunjalo ke, akukho namnye uyakungena kwikhaya likaThixo, kuba sonke senza ezo zinto. Zezo ndaba ke ezi ndifuna ukukwazisa zona. Uthando lukaThixo lukhulu kakhulu. Wenza umsebenzi omkhulu ukuze atshitshise amandla kaSathana. Wathumela unyana wakhe emhlabeni ukuze enze idini ngegazi lakhe ngenxa yezono zethu. Igama lakhe nguYesu Kristu. Wavumela abantu ababi ukuba bambulale. Ligazi lakhe kuphela elinamandla. Oh, wasenzela into enkulu. Kowu, ndilusizi kuba efile.
Mhlobo wam, unguThixo wavuka ekufeni. Oh, kunjalo? Ndiyavuya ukuyiva loo nto. Ewe, igazi lakhe linamandla. Xa sithemba igazi lakhe liya kusihlamba inhliziyo. Siyakwala ukulandela uSathane, silandele uYesu kuphela. Uyakuva into embi uSathane, kodwa uThixo uyakuvuya. uThixo unamandla kunoSathane. Xa silandela uYesu uyakusikhusela kuSathane. Xa sifayo siyakuya kuThixo. Akukho busuku ekhayeni lakhe, akukho nkathazo, kuyika, kugula nakufa, luvuyo lodwa. Awu, inokuba ilungile loo ndawo. Ukuba uThixo ufuna ukusisa apho sakufa, makube uyasithanda. Nam ke ndiyathanda, ndifuna ukukholwa naye. Ndakufa, ndiyakholwa kwigazi likaYesu ngoku. Ndiza kuyeka ukulandela uSathane. Ndicele uYesu ukuba ahlambe inhliziyo yam. Eke, inhle loo nto. Uyachitha kamsinyane, kanene uyaphina. Uyayazi nangendlela osahamba ngayo nje. Uyachitha, uyachitha, Uya ezulwini na, uya ezulwini na, uya ezulwini na. uya ezulwini na, uya ezulwini na. Kamsinyane alinakuminanga, liyaphuma liyashona, awunakushona nam. Uyachitha, uyachitha, Awunakuhlala pha, awunakuhlala pha, awunakuhlala pha. awunakuhlala pha, awunakuhlala pha. Uyachitha kamsinyane, uchithela ngaphi na. Ezulwini ungengene, ungaguqukanga ke. Uyachitha, uyachitha, Waguquka nini na, waguquka nini na, waguquka nini na. waguquka nini na, waguquka nini na. Uyachitha kamsinyane, kusondele ukufa. Liyakubiza inxaba, ungalibalekana. Uyachitha, uyachitha, Akukhethi ukufa, akukhethi ukufa, akukhethi ukufa. akukhethi ukufa, akukhethi ukufa. Zihlobo zam ezithandekayo, ndithanda ukuthetha nani ngale ndaba. Ngexesha elidlulileyo ndadibana nomnye umhlobo endandingacinganga ukuba ndingadibana naye ngenye imini. Sathi sisaxoxa njalo, wayefake imitya ezandleni zakhe nasemqaleni wakhe. Wathi awoyiki na wena lento ungafaki le mitya emqaleni yakho nasezandleni zakho ukuze uzikhusele emoyeni emibi. Ndathi andoyiki tu, naku endamxelela kona. Kukhona uloyiko olwahlule kabini, olunye lolukaSathane, olunye lolukaThixo. Thina maXhosa sinoloyiko oluvela kuSathane. Ngamanye amaxesha xa kukhona umntu ogulayo sibiza igqirha lize
lize nebhokhwe lizokuyixhela ukuze sikwazi ukuthi siphelise ezi zinto. Soyika izinto ezininzi ngoba sisoyika ukufa. Ezi zinto zisenza ukuba sibe njengabantu abazimfama abangaboni apho baya khona. La masiko avela ebuxokini bukaSathane. USathane unguyise wobuxoki bonke. Wasikhohlisa uSathane. Wasikhohlisa ukuthi sifanele ukuba sizinxibe ezintambo kuthi. Wafaka ububi nokungcola ezinhliziyweni zethu. Wenza ukuba sixabane nabanye abantu. Usenza ukuba sibe nethiki ukuthatha amacebo esicetyiswa ngawo ngabanye abantu. Usixelela ukuthi kulungile ukuba sixoke, sibe, sikrexeze xa kungekho muntu osibonayo. UThixo uyazibona izono zethu nezo esizenza emfihlakalweni. Xa silandela uSathane, xa sifa, siyakuya endaweni kaSathane. Kwindawo enomlilo neyoyikekayo, leyo elungiselelwe uSathane nabo abamlandelayo umtyholi. Kwindawo enembandezelo enkulu nembandezelo engunaphakade. Kwindawo esifanele ukuba siyoyike. UThixo uyasithanda futhi unamandla agqitha akaSathane. Xa silandela amazwi kaThixo, asinakoyika uSathane nokufa nazo zonke izinto. Kuba omnye nomnye wethu ufanele akhethe ukukholwa eNkosini uYesu. Uyasithanda, weza ehlabathini ukuza kuphila njengabantu. Wavumela ukuba abantu abanobubi bambulale. Ngokufa wamkela isohlwayo esasifanele ukuthatyathwa sithi, yeka iindlela zakho ezimbi, ucele uThixo akuxolele izono zakho ngenxa yeNkosi yethu uYesu. Mlandele ngenhliziyo yakho yonke. Xa uthe wenze njalo, ngesaquphe esikhulu uThixo wokuthabathela endaweni yakhe yasezulwini. Molo sihlobo, wenza ntoni na? Ewe, ndityala imbewu. Uyenzela ntoni loo nto? Ndenzela ukuba ndivune zilutye usapho lwam. Awu, ucinga ukuba uya kuvuna kuloo ntwana uyihlwayele? Ewe, kunjalo. Oh, xa kunjalo ke, ndiza kugoduka ndiyokutyala amatye esitiyeni sam. Ingaba bubudenge bantoni obo? Phaya elalini yam, sifuna amatye amaninzi okusila. Wena utyala imbewu ukuze uzuze enye. Nam ke ndiza kutyala amatye ukuze ndizuze amanye. Akunakuyenza loo nto. Imbewu iyanda kuba inobomi. Amatye akanakuntshula kuba akanabomi. Ewe kunjalo, ndikuxelele ubudenge kuba ndifuna ukukuxelela ubulumko. Yintoni leyo? UThixo uthi sonke sifile, isono sisibulele. Andifanga. Ndiyatya, ndiyabona, ndiyeva. Utsho ngani na ukuba ndifile? Ndim lo, ndiyaphila. Kunjalo, kodwa akusenze ezo zinto kuba uphila. Uthi uThixo sifile ngenxa yesono. Inye kuphela indlela esingaphila ngayo. Vumela uThixo ukuba akuphilise. Nguye osinika ubomi obutsha. Asibuzuzi obomi butsha ngemisebenzi elungileyo okanye nangayiphina into. NguThixo kuphela osinikayo. Umoya wakhe uyakungena kuthi, kodwa akahlali apho kukho isono. Ungcwele yaye usithile isono. UThixo ufuna ukuba abantu ibe ngabakhe, hayi abanhliziyo zibulewe sisono. Abo bafuna namatye. Ngenxa yoko bayakuya esihogweni noSathana xa bafayo, kuba abanabo ubomi bukaThixo. Kodwa ke bonke abantu bayona. Ngaba ke singamatye? Ingaba yinyaniso ukuba sifile uThixo akasasifuni? Kunjalo,
Kodwa ke uThixo ukulungele ukusinceda, ufuna sibe nobomi. Uthi uThixo inye kuphela indlela esingathi sidle ubomi ngayo, ukwamkela uYesu Kristu. Lo unaye uYesu Kristu, unyana kaThixo, unabo ubomi. Kodwa lo ungenaye uYesu akanabo ubomi. Uthi uYesu, yizani kum ndoninika ubomi. uThixo ngumthombo wobomi, obo bomi bukuYesu Kristu. uThixo uyasifuna, kodwa ukuba inhliziyo zethu zihlala zifile, uyakusimangala. Abo bamkela uYesu bayakuhlala noThixo ngonaphakade xa bafayo. Ndifuna ukwamkela ubomi bukaThixo. Ndingabukhupha njani ububi obufakwe sisono enhliziyweni yam? Lahla indlela yokona, uthandaze kuThixo, umcele ngoku ukuba akuhlambulule ezonweni, akunike ubomi bakhe. Ndiza kuthetha naye ngoku. Thixo wam, izono zam zininzi. Ndicela ukuba uhlambe inhliziyo yam, undinike ubomi bakho. Ndiyakholwa ukuba uYesu uyindlela, inyaniso nobomi. Ndiyamamkela ngoku uYesu enhliziyweni. Ndiza kuyishiya indlela yokuwona, ndilandele yena yedwa. Ndiyakholwa ukuba ukufa kukaYesu yayikukucinywa kwesohlwayo sam. Ndiyabulela. Ukuvileke uThixo kuba uthi, ukuba uthi uzishiye izono zakho ukhole kuYesu, ndiyakufaka umoya wam kuwe, uyakubeke uzuze ubomi bam. Yintoni le bayenzayo abantu? Basela utywala bezonwabisile. Bayenzela ntoni le nto? Bayazikholisa. Ingaba bayazi na ukuba elo kuthi uyakuziphendlela kuThixo? Le nto simele ukuyenza kuThixo kuphela. Akukho ndlela yokuyiphepha le nto. Lithi ilizwi likaThixo, ke kwanjengokuba ke abantu bemiselwe ukuba bafe kube kanye, ize ke emveni koko ibe ngumgwebo. Yintoni leyo? Bacela uncedo kwizinyanya. Bayenzela ntoni loo nto? Yinto abaqhele ukuyenza leyo. Ingaba abalifundanga ilizwi lenyaniso elisixelela ukuba ubugqwirha sisono? Xa bathe kuni quqelani kwabanishologu nakosiyazi, abalozayo, abadumizelayo, yithini abantu bam mabangaquqeli kuThixo wabo yini na? Ngenxa yabaphilileyo mabaquqele kwabafileyo na? Abantu bayalibala na ukuba elo kuthi uyakuziphendlela kuThixo? Umntu ngamnye uyakujongana noThixo yedwa ngenxa yobomi bakhe, noko sikwenzileyo, nokuba kokulungileyo, nokuba kokubi. Yintoni leyo? Abayikhathalele into abayenzayo. Kutheni bengafuni bulumko nje? Bayala ababufuni. Abayivanga imithetho kaThixo ethi, uze uyithande inkosi uThixo wakho, uze umthande ummelwane wakho, uze ungabulali, uze ungebi, uze ungakrexezi, uze unganqweneli into yommelwane wakho? Bayayazi loo nto ngenhliziyo, kodwa indlela zabo ziyayala inyaniso. Ingaba abazi ngomgwebo osemva kobu bomi? Boyika ukufa, bayakoyika okusemva kokufa, kodwa abaluphulaphuli udaba lukaThixo. Mamazi ukuba ikho indlela yokusinda emgwebeni kaThixo. Le ndlela ekuYesu Kristu, yena engunyana kaThixo nje, ufele ukuba asisuse isohlwayo sethu, wafela izono zethu. Ngokumamkela singema sonke ngabanye phambi koThixo, siziphendulele. Ngokuthi uYesu usifele, izono zethu sezihlanjiwe, inhliziyo zethu zihlanjwe ngegazi likaYesu Kristu, lusindiso olukhulu olu. Bangazi abantu, ixesha limkile, ubomi bufutshane, umgwebo uyeza, mabakhawulezise. Uthi uThixo, khangelani kum nisindiswe nonke iziphelo zehlabathi, ixesha lingoku, namhlanje ngumhla usindiso. Abo bafuna ukulandela amazwi kaThixo mabashiye indlela zikaSathane, mabakholwe kuYesu. Uyakufaka umoya oyingcwele ezinhliziyweni zabo, abancede bahambe indlela zikaThixo. Abanye bathi balandela uYesu, kanti abazishiyanga indlela zikamtyholi. uThixo ke uyazazi inhliziyo zabo bonke, emazi lowo usendleleni yakhe. Ewe, uyamazi osendleleni yakhe. Zihlobo, niyazi ukuba sonke siyona. Senziwa yintoni ukuba siqhube ngale ndlela? Akukho namnye unqanyela ukona, kungokuba asikwazi ukuziguqukela.
Siyazama ukwenza okulungileyo kodwa sisuke senze ububi. Le nto yenziwa kukuba sinenhliziyo engendawo. Mhlawumbi uba into ngesandla sakho akungekuncedi ukusinqumla isandla kuba uyakuphinda ube ngomso. Ukuba kusuka enhliziyweni akusuki ezandleni, koko kuphuma ngaphakathi. Sisono ke eso. Xa izandla zakho zingcolileyo uyazihlamba ngamanzi zicoceke. Ingaba ke ungayihlamba inhliziyo yakho enesono ize icoceke? Hayi. Nokuba ungahlamba kaninzi kangakanani na uyakuqhuba usona. Naka nalibona ihlosi limabalabala. Ingaba lingawasusa lamabala ngokuhlamba rhoqo nakanye. Kwenziwa yintoni ukuba lingabi nakuwasusa lamabala? Kungokuba akancanyathiseliswanga nje elufeleni, aphuma ngaphakathi. Ihlosi alinakuziguqula indalo yalo. Ngokwanjalo ke izono zethu asiyonto ingaphandle nje. Ububi obubonakalayo busibonisa ukuba kukho ububi enhliziyweni. Singaziguqula njani ke inhliziyo zethu? Abantu abaninzi bathi yahlukana nokwenza ububi, kodwa abasiniki mandla okuyiguqula inhliziyo yethu. Ingaba ihlosi lingafana nenkomo? Ingaba lingathi ukususela namhlanje ndiza kutya ingca nakanye? NguThixo kuphela onokuguqula ihlosi. Ngokwanjalo nathi asinako ukuthi ukususela namhlanje ndiza kwenza ubulungisa. NguThixo kuphela ongaguqula isimo sethu sokona, asenze silunge. Amazwi ethu angcolileyo aphuma ebubini obusenhliziyweni. Ingcinga zethu ziphuma ebubini obusenhliziyweni. Ukuba isela liyohlwayo mhlawumbi lingayeka ukuba, kodwa ke ngubani ongasusa ubusela enhliziyweni? Akukho namnye unakho ukuyenza lento. Mhlobo wami, ndinendaba ezimnandi. Ukho onakho ukususa ububi ezinhliziyweni zethu azenze zilunge. Kuphela kwenyana kaThixo ogama linguYesu Kristu unamandla okusinika ngabanye inhliziyo entsha ecocekileyo. Ngale nhliziyo siyakunqanyela ukwenza okulungileyo kodwa. uYesu ufuna ukuyiguqula inhliziyo yakho ngoku. Musukulinda. Nali icebiso. Vuma izono zakho ngazinye uzifulathele. Zisole ngenxa yazo. Mcele ukuba aguqule inhliziyo yakho, ayenze ilunge. Mcele ukuba afake umoya wakhe kuwe. Uyakukwenza oko ukuba uyakubufulathela ububi umthembe ngoku. Ngenye imini uyabuya uYesu. Ngalo mini uyakuguqula amahlosi angabisadla inyama. Ayakudla ingca njengenkomo. Abantu abasayikuba sawuyika. Iyakuba ngumangaliso lowo. Ngalento uyabonakala ukuba unamandla uYesu. Ukuguqula ihlosi yinto enkulu, kodwa ukuguqula inhliziyo yomuntu yinto enkulu ngaphezulu. Mandelo sindiso thando lukhulu ndema ezeza no Yesu phezulu uhlawulize uphiwe ngesisa umpompozela
Mhlobo wam, ingaba uyakholwa kuYesu? Ukuba kunjalo, uThixo uzixolele izono zakho. Umoya wakhe wangena kuwe. uThixo unguyihlo, wena ke ungowakhe. Uyishiyile indlela yokona, walandela uYesu. Unenhliziyo entsha, neendlela zakho ziguqukile. Encwadini yakhe uyasixelela indlela amabambe ngayo abantwana bakhe. uThixo ungcwele, njengoko engubawo wethu, nathi ke masenze oko kulungileyo emehlweni akhe. Ukuba asiwathobeli amazwi akhe, abantu bonke baya kubona ukuba asingobakhe ngenene. Asinakuthatha nto ingeyo yethu. Ukuba sibe into, siya kuyibuyisa okanye siyihlawule. Ukucela uxolo nje akwanele. Ukuba sithengisela abaqeshi bethu, nokuba yintoni na, siya kuyidlulisa yonke inhlawulelo yayo. Asiyi kuqhatha mntu, asiyi kunikela okanye samkele sicengo. Ukuba umntu wenza into embi, asiyi kuyifihla, koko siya kuyityhila. Ilunge kwaphela indlela kaThixo. Akafuni siqumbe, sizidle okanye sibe nekhwele. Masingayonakalisi imizimba yethu. Ukuba usela utywala, akunakucinga zinto zibalulekileyo. Inhliziyo zethu ziba buthathaka, sibe sesilandela uSathana ngokwenza izinto ezimbi. Umzimba wakho ngokaThixo, yaye umoya wakhe uhleli kuwo. Mcele ke ukuba akuncede, ukuba umelele, umthobele uThixo. Sebenza ukuze wondle usapho lwakho. Yiba nomfazi okanye indoda enye, nithembeke omnye komnye. Wonke umntu uvumelekile ukuba nomfazi omnye okanye indoda enye. Akufuneki ukuba ukrekreze. Fundisa abantwana bakho indlela yokwamkela uYesu. Bafundise ilizwi likaThixo nokuba balithobele. Kulungile ukuba abo bakholwayo bahlanganisane banqule uThixo. Luxanduva lakhe wonke umlandeli kaYesu Kristu ukuba asasaze iindaba ezilungileyo. Bachazele indlela yokwamkela uYesu. Ubabonise nendlela yokumlandela. uYesu ufuna uthethe naye rhoqo. Akunakumbona, kodwa yena uyakubona, yaye uyakuva. Uvuya kakhulu xa uthetha naye. Ungathetha naye xa uvukayo naxa ulalayo. Ungathetha naye xa usebenzayo naxa uhambayo. Usoloko enawe, yaye uyakukunceda nanini naxa umfunayo. Zonke izinto ezilungileyo zivela kuye. Akukho nto ingaphila ngaphandle kwakhe. Usinika nomphefumulo lo. Simelwe kukumbulela ngento yonke. Kulungile ukumbulela ngokudla phambi kokuba sidle. Naxa avumela iinkathazo ukuba zikufikele, ufuna ukuba ubone ukuba ukukhathalele. Ufuna ukuba umthembe kwinto yonke. Uyakwazi okusilungileyo. Ngako masimthembe, simbulele nangezinto ezinzima. uThixo wawabonakalisa amandla akhe xa wavusa uYesu Kristu ekufeni. Ufuna ukusinceda kwangawo la mandla. Uya kusinika amandla okunyamezela xa sisezinkathazweni. Uya kusinceda senze okulungileyo xa uSathana efuna senze okubi. Uyasivuyisa ezinhliziyweni. Masingaze soyike kuba unamandla ngaphezu kukaSathana. Mthembe, uya kukukhusela. uYesu wasithanda kangangokuba wasinikelela ubomi bakhe sisezintshaba zakhe. Ngenxa yoko simelwe kukumthanda ngenhliziyo yethu yonke. Sibathande nabanye noko bazintshaba zethu. Oku singakwenza kuphela xa sinothando lukaYesu ezinhliziyweni zethu. Ukuba uthi utyeke elizwini likaThixo naninina, uya kuba lusisi. Mcele kwangoko ukuba akuxolele, akuhlambulule. Mcele ukuba akuncede, ungaphindi kwakhona. Mthembeke njengoko wenje njalo kuqala ekukholweni kuYesu. Ukuba uthe wahliwa kukufa okanye waswela izinto zobomi, musukuyenza nkulu loo nto. Uyazi ukuba uYesu ukulungisela ikhaya elilungileyo. Nje ukuba ufe, uya kukusa kulo, uhlale naye ngonaphakade. Uya kuvuya kangangokuba uya kuzilibala zonke iinkathazo zeli lizwe. Usomanda wandisindisa.
Niyazi sinotshaba oluyingozi kunesilo sasendle. Olutshaba luyingozi kunengonyama. Ingonyama kuthiwa inkosi yezilo. Xa igqumayo itsho zingcangcazele ezinye izilo zizimele. Siyoyikeka esi silo. Noko azahamba hambe apha phakathi kwethu ingonyama. Kodwa niyazi ukuba kukho onengozi kunengonyama apha phakathi kwethu? Ithi incwadi kaThixo iBhayibhile, uSathana unjengengonyama ehamba igquma ifuna pani ingathi imqwenge. Hey, uSathana ulutshaba olubi. Umthile uThixo, nawe uyakuzonda. Ufuna ukukutshabalalisa ukuba unakho. Inyeke indlela yokusinda kuSathana. Kufuneka ufune umuntu wokukunceda omeleleyo kunoSathana. Mnyeke qha umuntu omeleleyo kunoSathana nguYesu. Ukuba umcela ukuba akuncede uYesu, uya kukwenza oko. Uqala ke mcele uYesu ukuba angene enhlizweni yakho, akuxolele konke okubi okwenzileyo. Ukuba ungoka Yesu, uya kukukhusela kuSathana nayo yonke imimoya emibi. iBhayibhile ithi igama lika Yesu yinqaba. Xa uSathana esihlasela, singabalekela kule nqaba sisinde. Lento yenziwa kukuba uYesu weza emhlabeni ukuze asifele. Wafa ukuze igazi lakhe libe yinhlawulelo yezono zethu. Wavuka ke ekufeni kuba ukufa akumbambanga, kuba unguThixo. Ngalendlela ke wamoyisa uSathana. uSathana uzama ukusothusa ngokufana ngeenkathazo. Uzama ukuba siphambuke. Uzama ukusokuthusa kanye njengengonyama egqumayo. Ufuna soyike, singamthembi uThixo. Ufuna ukuba siye emagqirheni okanye sicamagushe ezinyanyeni. Ukuba uyakuthusa ke, khumbula igama lika Yesu. Khumbula ukuba uYesu womelele kunoSathana, ungonamandla. Ngokuphalala kwegazi lakhe aqotywa amandla kaSathana. Balekela kuYesu nanini xa uSathana ekuthusa. Khumbula ke lento, ukuba akumkhumbuli uYesu namazwi akhe, akuyi kulikhumbula igama lakhe. Ukuba akuwathobeli amazwi akhe, uyakuba nentloni ukubiza egameni lakhe xa ufuna uncedo. Kubalekile ke ukusoloko ucinga ngoYesu, umthembe, umthobele. Kuthi kwakufika iinkathazo, umbize akuncede. Uthi, andisoze ndikushiya. Usoloko ekho xa umfuna. Khumbula njalo ke ukuba igama lika Yesu linjengenqaba ephakamileyo, yindawo yosindiso. Nansi enye into emayikhunjulwe. Maxa wambi ingonyama ayigqumi, ilala elangeni, ibe ngathi ayinangozi, ikhangele kantle ngathi yikati. uThixo usixelela ukuba uSathana uba njalo maxa wambi. Uthi masimlumkele angasikhohlisi. Uzenza ngathi uyingilosi kaThixo. Uthetha ngokuthambileyo. Uthi izono ezincinane azinamsebenzi. Uza kuthi kuwe, libala ngabanye uzicingele wena. Uya kuthi kuwe, yinto engenamsebenzi ukuqhatha umuntu osisityebi, nokuxoka, nokuba iimalana ezingephi. Uza kuthi kuwe, imiyalelo kaThixo ayinamsebenzi. Ewe, zininzi izinto angokuxelela zona uSathana ukuba zilungile, kodwa ke unjengengonyama elele elangeni. Ngephanyazo amazinyo akhe neenzipho zakhe ziya kukuxenga. Uya kuqabuka sekumva ukuba uSathana ukukhohlisile. Kukho enye indlela ke esebenza ngayo ingonyama. Maxa wambi uzimela engcini ende, azenze ngathi akakho. Uthi ke kwakusondela umuntu amthi nqaku. Uzama ukuba abantu bacinge ukuba akukho mtyholi, akukho sihoko, akukho mgwebo. Uyabakhohlisa abantu, abazi ukuba uzimele njengengonyama engcini ende. Bathi ke bakukholelwa ebuxokini bakhe kunokuba bakholelwe emazwini kaThixo abahlasele, abenze bamlandele. Uthini ke yena uThixo? Phulaphula. Uthi uThixo, umuntu ufa kube kanye, emva koko ngumgwebo. Uthi uThixo, ababi bayakuphoswa edikeni lomlilo kunye noSathana. uSathana ke akafuni sikholelwe kulonto. Musane ukukhohliswa. Kholwane kuThixo nimthobele. Wathumela uYesu asincede. Wathi, lo ngunyana wam oyintanda, mveni yena. Uthi, mchaseni uSathana, uyakumka kuni. Ungamchasa njani uSathana? Ngokukhumbula igama lika Yesu nokucela uncedo.
ngokuthobela amazwi akhe, hayi ubuxoki bukaSathane, ngokuphepha bonke ububi. Nantso ke indlela yokumchasa uSathane. Nje ukuba ukhumbule ukuba uYesu ungonamandla, akuyi kuloyika olutshaba. Thembela kuYesu, uya kukunceda. Mhlawumbe mhlobo wam, akuzange umthembe uYesu ukuba unokuxolela izono zakho. Ukuba akuzange umthembe, akunakulindela ukuba akuncede. Unceda abo bangabakhe. Ukuba ufuna akusindise ukuba ungayi esihogweni xa ufayo, thandaza kuThixo uvume izono zakho zonke. Mcele ukuba akuxolele, kuba uYesu wakufela, uya kukuxolela. Buya ke kuzo zonke indlela zakho, ulandele uYesu. Uya kuba nawe njalo, uthi wakufa akuthathe kwangoko aye kuba nawe ngonaphakade. Zihlobo, ndiza kunibuza umbuzo. Yintoni umKristu? Mhlawumbi zininzi impendulo onazo. Inye qwaba impendulo eyiyo, ilula kakhulu, isencwadini kaThixo. UmKristu ngumntu okholelwa ukuba uYesu Kristu kuphela kwenyana kaThixo. Ukholelwa ukuba uYesu Kristu weza kufela izono zabantu bonke. Ukholelwa ekubeni uYesu wavuka emva kweentsuku ezintathu. Ukholelwa ekubeni igazi likaYesu linamandla okuhlambula isono kuzo iintliziyo zabo bakholwa kuye. Kusekho nto ibalulekileyo. Ukuba ungumKristu wenene, umntu umele ukuthandaza kuThixo. Makacele ukuba izono zakhe zihlanjwe ngegazi likaYesu. Ngoko nangoko umoya kaThixo uyamhlamba angene entliziyweni yakhe. Loo nto ithetha ukuba uYesu uhlala kuye yaye uya kumnceda ukuba ale ukona. Ukuba ukukakholwa kuYesu Kristu ukuba ahlambe izono zakho, akungomKristu wenene. Mhlawumbe ucinga ukuba ungumKristu, nabanye bacinga ukuba unguye. Ngenxa yoko uyazama ukulandela uYesu nokuthobela amazwi akhe. Uzame kaninzi ukwenza okulungileyo ngoYesu. Mhlawumbe akukholiswe kukuthandaza nokufunda ilizwi likaThixo. Phambi kwabantu ubomi bakho abunjengobomKristu. Mhlawumbe akungqini ngoYesu kwabanye. Unjengesibane esicimileyo. Inhliziyo yakho ayimdumisi njalo uThixo. Kutheni abanye bengamboni uYesu kuwe? Kutheni ungangqini phambi kwabanye nje? Bazalwana nodade, azimele kuba nje ezi zinto. Kutheni unjalo nje? iBhayibhile ithi kungokuba uvumele isono ukuba singene enhliziyweni yakho. uYesu akayonkosi yakho, sisono inkosi yakho. Singaba sinye isono sakho okanye zibe zininzi. Mhlawumbi akumthembi njalo uYesu.
sisono ke eso. Uthi akunakwenzeka ukuba uyeke ukona. Nazi indaba ezimnandi. Kunakwenzeka ukuba umkholise uThixo. Ukuba ungumKristu ngenene, uYesu uhleli kuwe. Ukuba uyamvumela ukuba akulawule abe yinkosi yakho, uyakubulungisa ubomi bakho. Xa wafayo wavuka uYesu wabonisa amandla akhe. Wazuza uloyiso phezu kokufa, uSathana nesono. Xa esenhliziyweni yethu unakho ukusinika amandla phezu kwesono. Ukuba siyamthemba kulento, uyakusinceda sisiphephe isono. Sinakho ukuhlala sicinga nokwenza okulungileyo. Akukho mfuneko yokuba siqhube ekoneni. Akukho mfuneko yokuba silandele imiqweno yethu ukuze siwe esonweni. uYesu unakho ukuzigcina inhliziyo neengqondo zethu zimsulwa. uYesu akafuni ukuba sizonde umuntu. Akafuni sixabane. Ufuna ukuba sibathande abantu nokubabona abasithande. Akafuni siqumbe. Ufuna sinyamezele. Xa sifikelwa ziinkathazo nakukufa, singanokonwaba ngaye. Endaweni yokoyika usinika uvuyo. Uyakusinceda ukuba sithobele ilizwi likaThixo. Ufuna ukuba loloyiso lwethu. Ukuba siyamthemba uYesu, uyakuba yinto yonke esiyifunayo kuba unguThixo. Zihlobo zam, asikwazi kuluzulungisa ngokwethu. Asikwazi kuthobela imiyalelo kaThixo ngawethu amandla. Sathemba uYesu ukuba ahlambule inhliziyo zethu. Masimthembe ukuba asilawule. uYesu wafela izono zethu. Ngoko ke iminqweno yethu yokona mayife. uYesu wavuka ekufeni. Ngoko ke usinike ubomi obutsha. Obu bomi bukumoya wakhe. Ngamandla omoya wakhe ngamaKristu enene. Ukuba sinokuthi sone, uthembise ukusixolela ukuba sithi sizivume sizishiye izono zethu. Unakho ukusomeleza ukuba singabuyi sone. Ukuba sithi sibuyele ezonweni zethu kwakamsinya, lonto ibonisa ukuba asimlandeli ngentembeko uYesu. Ukuba sizimisele ukumlandela nganhliziyonye, akanakusamkela. Masingalahlekiswa. Masinikele ngenhliziyo ngokupheleleyo kuYesu, simlandele ngokupheleleyo. Masimbulele uThixo kuba xa simthemba uyakusinika amandla okuyisa isono. Masimthembe uYesu kuba uyakusinika uloyiso phezu kwesono amaxesha onke. Yesu